E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, ʻua tae tātou i te piti o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, e nō reira ʻoutou tē mātau i tā ʻoutou huru faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa, nā niʻa iho ānei te rēni haʻapurororaʻa reo, ʻaore rā nā niʻa iho ānei te rēni natirara, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei, ʻo te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa reo, i te hora 8 i te pō, e haʻapuroro faʻahou atu ia teie faʻanahoraʻa. Nō reira, roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, māuruuru i te Atua, e ʻia tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i te māramaramaraʻa i te mau manaʻo e vauvauhia atu i te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Mai tā i faʻaʻite atu inanahi ra, te mau tāvini o te Atua ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa, ʻoia ia tō tātou ʻorometua Manate, i te turuʻa o teie hepetoma, e tō tātou nei taeaʻe Anselme, roto i te turuʻa o teie hepetoma. ʻIa ora na te taeaʻe Anselme. ʻIa, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, e faʻatae atoʻa e tāpaʻo aroha i te ʻorometua Manate, e ʻāpiti mai, māuruuru fārereiraʻa, e maitaʻi atoʻa te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai i tā tātou haʻapurororaʻa. ʻOia atoʻa rā, hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa mau taeaʻe mau tuahine, mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa, ʻoutou roto i te mau nā taʻamotu e maha i Pōrīnetia nei, nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou, e ʻoutou atoʻa i rāpae mai i Pōrīnetia, nā niʻa tahua natirara, nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu e haʻamaitaʻi mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na ʻorometua. ʻIa ora roa, tuahine Adeline, tae noa atu ia Anselme, tātou pauroa tē ʻāmui mai i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te aroha o te Atua, i roto ā i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻUa ʻoaʻoa rahi tōʻu i te fārerei faʻahou ā ia tātou, hau atu rā te reira, ʻia riro atoʻa teie mau parau, mai inanahi ra, mau parau faʻahiahia teie, ʻia māramarama tātou te hohonu mau te ʻāʻau tō tātou Atua. Nō reira, poroʻi tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa tē mātaʻitaʻi mai nei ia tātou i te mau mahana atoʻa, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau ra i tā tātou nei mau haʻapurororaʻa i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. Nā te Atua ia e tiʻa ia tātou, e nā te Atua atoʻa e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Faʻatae atoʻa nei au i te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, nāna ia e tauturu atoʻa mai ia tātou i roto i te haʻapurororaʻa i teie mau parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. E mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē riro ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa nō mātou i roto i te tau tā mātou e ora nei. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou i parau mau nā ʻoe, e i roto i tā mātou nei tuatāpaparaʻa, tē hinaʻaro nei mātou te tāparu i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua haʻapiʻi, e arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa. E te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa ra, e ʻāpeʻe mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. ʻO ʻoe te mana hope, e nehenehe e ʻohipa i roto i te mau ʻāʻau taʻata atoʻa, e ʻia nehenehe ʻia rave i te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa, e auraro i te parau nā te Atua. Nō te mea ʻo ʻoe te tumu nō te reira mau maitaʻi atoʻa ra. I te aroha mai ra i tā mātou pure, faʻataʻa tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai, tāparu e mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia, feiā ʻāiʻa nō te parau fafau, e feiā tiʻaturiraʻa i tāpeʻahia ra. E tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma, Zekaria pene 9 ʻīrava 12. E fāriu mai ʻoutou i te haʻapūraʻa ʻetaʻeta, e te feiā tiʻaturiraʻa i tāpeʻahia ra ē. Tē faʻaʻite atu nei au i teie nei mahana, e ʻia tātaʻipiti tāʻu ʻia hōpoi atu ia ʻoe ra. Hou tātou ʻa tomo atu ai i roto i te upoʻo parau o te hepetoma, ʻoia hoʻi te fenua ei taoʻa hōroʻa, e faʻaroʻo mai tātou i tō tātou ʻorometua ʻia review mai i te upoʻo parau i nanahi ra, ʻoia ia ʻo Etene e ʻo Tanaana. Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻoia mau, inapō ra, inanahi ra, ʻua hiʻo mai tātou te tahi mau tumu parau faʻahiahia, ʻo tē tāpeʻahia mai i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, maoti rā ʻa tahi roa, te parau ia nō te feiā ʻāiʻa, ʻo te parau fafauhia, Nā roto ia i te faʻaroʻo ia Ietu, ā, ʻua riro ia tātou e mau tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine nō te Fatu. E nā roto atoʻa i te reira faʻanahoraʻa tāna i rave, faʻariro mai ai ia tātou ei feiā i tāpeʻahia nō te tiʻaturiraʻa, ā, nō terā ia tīaʻiraʻa maoro tātou i tōna hoʻiraʻa mai, e tae noa atu te mau ʻohipa maitataʻi tā te Atua e pūpū atu i roto i te mau feiā atoʻa tei faʻaoromaʻi i roto i teie nei ao. Nō reira, te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, te parau atoʻa ia nō te faʻaʻāpīraʻa ʻoia i te mau mea atoʻa nō tātou i teie mahana. ʻOia, ʻo vai te mau feiā, te mau feiā atoʻa ia, tei aha, tei faʻaoromaʻi rahi i roto i terā tīaʻiraʻa pāpū rātou i tō rātou Faʻaora e tō rātou Fatu. Nō reira, ʻaita tō rātou oraraʻa i tapitapi noa aʻe i roto i teie nei oraraʻa. Maoti te hara e haʻaruru nei tō rātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻua tāpeʻa maite rā rātou i terā tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te Metia. E nō te aha teie tumu parau ʻo Etene e ʻo Tanaana? ʻUa hiʻo atoʻa mai tātou inanahi ra, te parau ia nō te mau pāterāreha. ʻUa tiʻaturi pāpū te mau pāterāreha i terā ra tau ē, tē tīaʻi nei rātou te tahi parau fafau, te tahi fenua, noa atu ʻaita rātou e ʻite mata roa. Terā rā, nā roto i te haʻapāpūraʻa a te Atua ia rātou i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, nā roto i te faʻaroʻo, ʻua arataʻi te Atua i tō rātou feruriraʻa i roto i te hiʻoraʻa i te tahi fenua e ʻere roa atu nō teie nei ao, nō roto rā i te raʻi tā te Atua e faʻaherehere nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, tē tūraʻi nei ia tātou, ʻia ora tātou mai te tahi mau feiā rātere ana i roto i teie nei ao. ʻIa ʻore tātou ʻia aha, ʻia haʻafatu tātou i te parau o teie fenua, teie nei ao. ʻIa tiʻaturi rā tātou ē, ora noa atu ā tātou i roto i teie nei ao, tō tātou rā, tā tātou rā mau ʻōpuaraʻa, tā tātou fā, tei niʻa ia i te raʻi, i pīhaʻi iho i tō tātou Atua, ia Ietu Metia. Nō reira, i roto i terā manaʻo rahi tāʻu e hinaʻaro e faʻahiti atu nō tātou i teie mahana, mai tā te taeaʻe ʻo Anselme i taiʻo iho nei inanahi ra i roto i te puta Hepera, tē piʻi ra teie nei puta ia tātou ʻia aha? ʻIa tiʻaturi pāpū tātou, ʻia tiʻaturi i roto i te faʻaoromaʻi tātou, ā? Mai ia Aperahama i taʻahi i roto i tōna oraraʻa e tae noa atu i te fenua o tā te Atua i fafau atu nōna. Nō reira, nō tātou i teie mahana, mai te mea rā ē, ʻua riro tātou ei feiā ʻāiʻa mai ia Aperahama, i roto i terā taʻahiraʻa o teie fenua tā tātou e tīaʻi nei, terā ia fenua ʻāpī. Te ʻatiraʻa i roto ia Etene e ʻo Tanaana, maoti rā ʻua ʻite tātou ē, Etene, ʻo Etene, ʻo te ʻutuāfare mātāmua teie o te taʻata, ā? ʻUa ora Atamu rāua ʻo Eva i roto i teie nei ʻōno ʻo Etene. E ʻo Tanaana, e taipe teie, ā? ʻO Tanaana, e taipe teie nō terā ia haʻamaitaʻiraʻa atu ʻoia i terā fenua tā te Atua i fafau atu nō tāna mau tamariʻi. E muri mai, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi ra, tē tātari nei ʻoia i te fenua ʻāpī e te raʻi ʻāpī. Maoti rā, ʻo vai ia terā fenua ʻāpī? Tuahine Adeline, terā fenua ʻāpī, ʻo Etene iho, ʻo tei haʻamaitaʻi faʻahou ā, e ʻo te haʻapāpū roa ra ia ia tātou i teie mahana, mai te mea rā ē, ʻua matara mai ʻoia tō tātou mau metua mātāmua mai roto mai atu i teie vāhi, e faʻahoʻi te Atua ia tātou i roto i teie fenua tā te Atua i fafau nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu i tāpeʻa noa atu, ā, i roto i tā tātou nei paraparauraʻa inanahi ra, e ʻia haʻamaitaʻi te Atua ia tātou. Nei mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai. Tē fāriu nei au i tō tātou taeaʻe ʻo Sam. ʻIa i tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, te fenua ei taoʻa hōroʻa. Nā hea te fenua i fafauhia i riro ai ei taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Atua ra, e ei tāpaʻo mau nō tāna faʻaauraʻa faufaʻa e ʻo ʻĪteraʻera? Māuruuru. ʻIa, tuahine Adeline, māuruuru. E Mea nāhea paʻi i ʻitehia terā taoʻa hōroʻa paʻi tā te Atua? E te tahi vāhi mātāmua tā tātou e haʻamanaʻo mai, e taiʻo ra vau i roto i te Exodo i te pene 3 i te ʻīrava 8. Exodo pene 3 ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, e i haere mai nei au i raro nei, e faʻaora ia rātou i te rima a tō ʻAifiti ra. E arataʻi mai hoʻi ia rātou i taua fenua ra, i te hōʻē fenua maitaʻi e te ātea. E fenua e pihaʻa noa mai te ū e te meri, i te fenua o te ʻāti Tanaana. Nō reira, te mea mātāmua, tē ʻite ra te Atua, teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, tē riro ei tītī i te fenua ʻAifiti. E i roto i tō rātou hepohepo, tē autā ra rātou. E ʻua ʻite mai te Atua i te reira. E tē parau ra tā tātou ʻīrava, ʻua pou mai te Atua, ʻua haere mai te Atua, faʻatoro tōna rima i tō ʻAifiti. E nō te arataʻiraʻa mai i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, i te hōʻē fenua maitaʻi aʻe, e te ātea, mea parau mau, mea ātea taua fenua ra i ʻAifiti, e te vāhi faufaʻa rahi ra tā te ʻīrava e parau ra, e fenua e pihaʻa noa mai te ū e te meri, e fenua o te ʻāti Tanaana. Terā ia te oraoraraʻa mātāmua, te fifi tā ʻĪteraʻera. Terā, mea nāhea paʻi tō te Atua raveraʻa i te faʻanahoraʻa, e nehenehe ei taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Atua ra, ei tāpaʻo mau hoʻi nō tāna faʻaauraʻa faufaʻa ia Aperahama, Isaaka, e ʻo Iakoba. E hiʻo mai, e rave ra vau te pāhonoraʻa, i roto i te ʻīrava, te Teuteronomi, te pene 6, e te ʻīrava 3. Teuteronomi, pene 6, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai, e ʻĪteraʻera, e haʻapaʻo maitaʻi ʻia rave, ʻia maitaʻi ʻoe, e ʻia rahi roa ʻoe i taua fenua tahe pape noa te ū e te meri ra, i tā te Atua nō tō mau metua tā Iehova i parau mai iā ʻoe ra. Terā, terā ia te fafauraʻa tā te Atua e hōroʻa ra nō ʻĪteraʻera. Teie rā, e aha paʻi mau faʻanahoraʻa, e aha te rāveʻa? Haere noa mai ʻoe, pārahi noa mai ʻoe, tāmāʻa noa, ʻamu noa, mā te ʻohipa ʻore. I roto i te mau ʻīrava mātāmua, i roto hoʻi i te Teuteronomi, te pene 6, i roto i te ʻīrava mātāmua, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, teie te mau parau, e te haʻapaʻoraʻa, e te ture, tā tō ʻoutou Atua tā Iehova i faʻaue mai, ʻia haʻapaʻohia atu ia ʻoutou, ei haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou, i te fenua tā ʻoutou e tiʻi e rave nei ei pārahiraʻa. Terā, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, tē vai ra te tahi arataʻiraʻa, tē vai ra te parau nō te auraroraʻa. E te haʻapaʻoraʻa, ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa o te oraraʻa. Te ture, te ture tā te Atua e hōroʻa mai. Nō reira, e faʻahiti ā vau, e tuahine Adeline, e ʻere nā ʻĪteraʻera e maʻiti tō rātou Atua. E ʻoia rā te Atua tā rātou i haʻamori. ʻOia, ʻua rave rātou te reira faʻanahoraʻa. ʻUa maʻiti rā rātou hōʻē atua tāfaʻauro. E aha paʻi tā te hōʻē taoʻa materiare e nehenehe e hōroʻa mai e faʻaʻamu iā ʻoe? ʻAita hoʻi te taoʻa nei e nehenehe e ʻamu aʻe te māʻa, e haʻapori aʻe ʻaore rā te tahi faʻanahoraʻa. Te Atua mana hope rā, tē maʻiti iā ʻĪteraʻera. Nāna e rave, e nāna atoʻa e hōroʻa mai te ture. Tātou, e te haʻapāpū ra i muri mai, tā tō ʻoutou Atua, tā Iehova i faʻaue mai, ʻia haʻapaʻohia atu ia ʻoutou. Ei haʻapaʻoraʻa nā ʻoutou i te fenua tā ʻoutou e tiʻi e rave mai. Tā te Atua e maʻiti i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, tapuhia ia Aperahama, Isaaka, Iakoba. Nā te Atua atoʻa e rave nei te faʻaotiraʻa, e arataʻi ia ʻĪteraʻera i rāpae i te hōʻē fenua maitaʻi, tei maʻirihia ʻo Tanaana. E fenua e tahe te ū e te meri. Terā rā, haʻapaʻo ʻoe i tāʻu parau atu iā ʻoe. Te Atua mana hope, ā, haʻapaʻo ʻoe, e haʻapaʻo tātou i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. Haʻapaʻo i tāna mau ture. I roto i teie nei ao, i roto i teie nei paraneta, ʻaita mau mea atoʻa e ture. Te parau ānei tō māramarama, e hiʻo tātou te parau paʻi nō te ʻare miti. ʻAita tātou e te miti, tē vai ra te mea ʻua nanu te miti, e teie mahana, i roto i te hepetoma, tē faʻatupu ra te ʻōroʻa nō Matariki i niʻa. Tei hea, i roto i nā, nā vai e arataʻi ra terā mau nātura, terā mau faʻanahoraʻa? Nā ʻoe te taʻata? ʻAita roa atu, nā te Atua e arataʻi ra te tereraʻa o te nātura, te tereraʻa o te reva, te mahana, e te mau mea, te fetiʻa, e aha atu, te Atua tē arataʻi ra. E auraro rā ʻoe tā te Atua ʻohipa. I roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻia mataʻu hoʻi ʻoe i tō Atua ra iā Iehova, e ʻia haʻapaʻo i tāna atoʻa ra mau haʻapaʻoraʻa. ʻOia tā tātou e mataʻu, tō Atua ra ʻo Iehova, e ʻia haʻapaʻo tātou i tāna atoʻa ra i hōroʻa mai. E tāna mau parau, tāʻu e parau atu iā ʻoe na, ʻo ʻoe e tō tamaiti, e tō mau tua, e tō ʻoe parahiraʻa i te ao nei, e ʻia haʻamaorohia hoʻi tō ʻoe nā puʻe mahana. ʻA tae hoʻi e te tuahine Adeline, tei roto i te Atua te parau nō tō tātou ora, parau nō te aho ora, te parau nō te nātura atoʻa, e te māʻa atoʻa tā tātou e ʻamu nei, e ʻere rā te ʻaivānaʻa o te taʻata nei, i hōroʻa mai tā tātou hotu haʻari, te ʻuru ānei, te māʻa ānei, nō ʻō mai te Atua mana hope ia Iehova, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te mau mea atoʻa ra. Haʻamori tātou te Atua mana hope, tē hāmani te mea i te reira. Te tahi ā manaʻo, te tuahine Adeline, mea nāfea i te fafauraʻahia mai, e au ia ʻĪteraʻera ʻia auraro i te Atua, nō tātou o te mahana nei, e au tō tātou ʻia auraro te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te tiʻa atoʻa i roto ra. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tē ʻite ra tātou hoa here mā, te fenua e taoʻa hōroʻa, ʻoia hoʻi e taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Atua ra. E te taoʻa hōroʻa, e taʻata, te mea, ʻua pārahihia e te taʻata i niʻa iho, mai te hōroʻa ra te Atua nō ʻĪteraʻera e taoʻa hōroʻa. Revitito pene 25, ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha te fenua e hoʻo faʻariro-roa-hia ra. Nōʻu hoʻi te fenua, e taʻata ʻē hoʻi ʻoutou, e purutia ʻoutou i ʻō nei. ʻOrometua, e aha te au ʻia māramaramahia i roto i terā parau, ʻeiaha te fenua e hoʻo faʻariro-roa-hia ra? Nō te aha e ʻo te Atua te Fatu mau i te fenua, e aha te haʻapiʻiraʻa nō ʻĪteraʻera, e nō tātou hoʻi rā i teie mahana? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie nei puta Revitito, i te pene 25, tē faʻahitihia ra te tahi manaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi, te ture ia nō te Iupiri. Te ture nō te Iupiri, maoti rā, ʻua ʻōpani ʻetaʻeta roa te Atua, ʻia ʻore te taʻata, te nūnaʻa atoʻa, e hoʻo i te fenua. Nō te aha? Nō te mea, ʻo te Atua te Fatu o te fenua. E ʻua fāriʻi ra te Atua, ʻia nehenehe te taʻata nō ʻĪteraʻera, ʻia aha? ʻIa hōroʻa tārahu te fenua, ā? ʻEiaha rā e hoʻo, e hoʻo ʻia ʻere ʻōna i te faturaʻa i teie fenua. ʻA tahi roa, nō te aha te Atua i parau ai teie ʻīrava nō tātou i teie mahana? ʻUa ʻite tātou ē, nō te mea e fenua teie ʻo tei hōroʻahia nō ʻĪteraʻera, ā? Tōna auraʻa, ʻua riro ia ʻĪteraʻera ei taʻata tīʻaʻauraʻa ia i teie mau fenua. E ʻere rā ʻōna te Fatu, nō te mea ʻo te Atua anaʻe te Fatu. E nō te faʻaʻite atoʻa ra ia ʻĪteraʻera ē, te fenua, e ʻere paʻi te fenua hōʻē taoʻa e nehenehe paʻi e tapihoʻohia. Te fenua tā te Atua i hōroʻa i roto te rima o ʻĪteraʻera, ʻo te tahi taoʻa teie, parau tātou ē, hōʻē taoʻa ʻāiʻa, hōʻē héritage paʻi parau-anaʻe-hia. ʻO tā te Atua i ʻōpere maite i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nehenehe tātou e taiʻo te reira i roto i te puta Iosua 13 tae atu i te pene 21. Nō te aha nā reira ai? ʻUa ʻite tātou ē, ʻaita te Atua hinaʻaro e faʻaʻere i te hōʻē ʻōpū atoʻa o teie nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E muri mai te reira, tē haʻapiʻi atoʻa nei te Atua ia tātou ē, nō te pāruru atoʻa atu i te tahi mau feiā ʻo tā te Atua i tuʻu atu i roto i terā mau tuhaʻa fenua, e terā tuhaʻa fenua. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, eʻita te Atua hinaʻaro ʻia aha? ʻIa nehenehe, nā roto i teie mau faʻanahoraʻa e ravehia ra e tātou i teie mahana, ʻua ʻūʻana roa te rahiraʻa o te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou nei ao. Tā te Atua rā faʻanahoraʻa nā mua roa, maoti rā, ʻōpani ʻetaʻeta roa, ʻia hoʻohia i te fenua. Nō te aha? E nehenehe paʻi te tahi mau ʻōpū atoʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai te peu e rahi tā rātou mau taoʻa, e hoʻo atu i teie mau fenua, ʻo tā teie mau feiā i ʻore hinaʻaro ʻa hoʻo. ʻAita te Atua e fāriʻi i te reira. Terā rā, te ture tā te Atua i tuʻu atu i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, maoti rā, ʻia tae ana i te 50raʻa o te matahiti, e au taua taʻata ra, e au taua ʻōpū fētiʻi i hoʻo mai i taua mau fenua ra, e faʻahoʻi atu i roto i te rima o terā ʻōpū fētiʻi i hoʻo atu ia rātou. I teie mahana, mea huru fifi riʻi ʻia hiʻo na tātou i te reira, ā? Nō te mea, te mea tāʻu i ʻaufau atu, nōʻu ia, E a muri atu, tā te Atua rā ʻaita. Nō te aha? Manaʻo anaʻe ia tātou ē, ʻo vai te Fatu o teie mau fenua? ʻO te Atua. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Taramo 24 ʻīrava 1, nō Iehova te fenua, e te ʻī atoʻa i niʻa iho. Te mau fenua o te ao nei, e te feiā atoʻa e pārahi i reira. Nō reira, ʻo te Atua te Fatu o te fenua, nō te mea nāna i poiete i te reira. ʻO tātou rā te taʻata, nā te Atua i tuʻu ia tātou i niʻa iho i te mau fenua, nō te tīaʻauraʻa ia i te mau fenua tā te Atua i tuʻu mai. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, tuahine Adeline, i roto i te puta Revitito i te pene 15, tē tāmui ra ʻoia i terā manaʻo ē, ʻo te Atua tei hoʻo mai ia ʻoe i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nā roto i te faʻatiʻamāraʻa ia ʻoe, mai roto atu i te haʻatītīraʻa o ʻAifiti. Nō reira, ʻo vai te Fatu o te fenua? Tē parau ra Exodo i roto i te pene 19 ʻīrava 5. ʻO vau, nāʻu te fenua, nāʻu te fenua. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, mai tā te ʻīrava Revitito pene 25 e faʻahiti ra, nōʻu hoʻi te fenua, nō te Atua hoʻi te fenua. E aha ia tātou? Tē piʻi ra te Atua ia ʻĪteraʻera, ʻo ʻoe ʻĪteraʻera, e taʻata ʻē hoʻi ʻoutou. E purutia atoʻa ʻoutou i ʻōʻu nei. Tōna auraʻa, ʻo Tanaana, e ʻere te tahi fenua ʻo tei faʻariro ʻĪteraʻera ia teie fenua nōna iho, ʻaita. ʻO te hōʻē rā tuhaʻa tā te Atua i pūpū atu i roto i te rima o ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻoia nāna e tīaʻau i te reira. ʻO te Atua te Fatu o Tanaana. ʻO ʻĪteraʻera rā, e taʻata tīaʻau noa ʻōna i teie fenua ʻo tei fafauhia e te Atua. Nō reira, e aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō tātou? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē i teie mahana, pauroa te mau mea atoʻa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, mau tīaʻau na tātou. ʻO vai rā te Fatu? ʻO te Atua te Fatu. Nā te Atua te moni. Nā te Atua te ʻauro. Nā te Atua te mau mea atoʻa. Tae noa atu i tā tātou ʻohipa, tō tātou mau ʻutuāfare. Nō te mea, nā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou, e au ia ia tātou ʻia aha, ʻia faʻahoʻi atu i te reira, i roto i te rima o tō tātou Atua, tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo, faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana, mau feiā tīaʻau na tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i roto i teie nei ao. Nō te mea rā, te fā tā te Atua hinaʻaro ʻia hiʻo tātou i teie mahana, tō tātou ia terā ia fenua ʻāpī, ā? Terā fenua tā te Atua i fafau atu i te mau pātereareha, tae noa atu ia tātou i teie mahana. ʻEiaha tātou e haʻamau faʻahou tō tātou nei feruriraʻa i niʻa iho i te parau o teie fenua. Tē parau ra te Atua ē, ʻia tae hōʻē taime, e tīnai au i teie fenua. Mea nāhea ia tō te Atua tīnairaʻa? Tē ʻite ra tātou ē, nā te Atua e hāmani, nā te Atua atoʻa e tīnai te reira. Nō reira, ʻo te Atua tō tātou Atua poiete. Mai te mea rā ē, ʻaita e fenua tō tātou, haʻamanaʻo rā tātou ē, ʻua faʻaherehere te Atua, Ietu Metia, i te tahi fenua ʻāpī, i te tahi fenua nehenehe roa, i niʻa i te raʻi, nō te taʻata tātaʻitahi. ʻEita tātou e mārō faʻahou, ʻeita tātou e tātamaʻi faʻahou, nōʻu teie tuhaʻa, nōʻu teie tuhaʻa. Pauroa tātou e tuhaʻa ana tō tātou, e pārahiraʻa ana tō tātou i niʻa i te raʻi. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē nā ʻō nei hoʻi tā tātou upoʻo parau ē, e te fenua, e taoʻa hōroʻa, e taoʻa hōroʻa nō ʻō mai te Atua ra. Tē nā ʻō nei rā hoʻi Petero 1, pene 2 ʻīrava 11, e au mau here ē, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te taʻata ʻē e te purutia, ʻeiaha e faʻatiʻa i tō te tino nei mau hinaʻaro, ʻo te tamaʻi mai ia i te vārua. Taeaʻe Sam, e aha ia te auraʻa nō tātou, te oraraʻa ei taʻata ʻē i niʻa i te fenua nei? ʻOia mau, e tuahine Adeline, e parau, e faʻatae mai terā parau nō tātou i teie mahana nei, tātou teie e taiʻo nei, e au mau here, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te taʻata ʻē e te purutia, ʻeiaha e faʻatiʻa i te tino nei hinaʻaro. Tātou i teie mahana nei, e aha tō tātou parau, te ʻoaʻoa rānei, te māuruuru rānei, te maitaʻi rānei tō tātou oraraʻa i roto i teie nei ao, i teie paraneta. ʻĀreʻa rā tē faʻaroʻo nei, tē veveho nei te roʻo tamaʻi, terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, terā pātireia, terā pātireia. Tātou paʻi Pōrīnetia nei, mea hau riʻi mai ā, ʻāreʻa rā tē vai atoʻa nei te mau ʻaroraʻa, mau tūtavaraʻa, mau hepoheporaʻa, i roto atoʻa i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, oraraʻa tōtiare, oraraʻa pae faufaʻa, tē hepohepo nei te nūnaʻa i teie mahana atoʻa. Nō reira, tē aʻo mai ra Petero, nā roto mai i te parau a te Atua, nā ʻō ra, e au mau here, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te taʻata ʻē, i te purutia. I te mea ia, tātou i te ora, i teie nei ao, tē vai ra te parau fafau tā te Atua nō tātou te taʻata e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto i te parau nā te Atua, tē vai ra te hōʻē fenua Tanaana i te raʻi ra, e te reira. Nō te reira pātireia, nō te reira Tanaana i te raʻi ra i fafauhia mai, ʻua riro noa tātou ei taʻata ʻē, i te purutia i te fenua nei. E ʻere teie tō tātou pārahiraʻa tumu mau. Tae mai te fifi, tē vai ra te hepohepo, e tae mai te mahana, te parau nō te pohe. Pohe noa atu ā tātou i roto i teie nei ao, i roto i te mau, tō tātou haereʻa, tē vai ra rā te parau fafau, e taʻata ʻē noa tātou te mau hoa here, e te purutia, mea rātere noa tātou i teie paraneta. Tē vai nei te hōʻē ao mure ʻore, te hōʻē Tanaana i te raʻi ra, tā te Atua i fafau atoʻa mai nō tātou i muri nei. ʻIa tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. I roto atoʻa i te Hepera i te pene 11, i te ʻīrava 9, e tae mai te ʻīrava 10. Hepera, pene 11, mai te ʻīrava 9, e tae te ʻīrava 10. Nō te faʻaroʻo i purutia noa ai ʻoia i taua fenua i parauhia mai ra, mai te mea ē, e fenua ʻē ra, i te pārahi noa ra i roto i te tiʻahapa ra, rātou atoʻa ʻo Itaata, ʻo Iatopa, ʻo nā taʻata ʻāiʻa atoʻa, e ʻoia atoʻa i te parauhia mai ra. Te ʻīrava 10, tē tītau ra hoʻi ʻoia i taua ʻoire niu mau ra, ʻo te Atua te faʻaau e te faʻatiʻa ra. Nō reira, terā te tahi parau fafau, e haʻapāpū mai te parau nō te Tanaana i te raʻi ra, teie pātireia mure ʻore, tā te Atua e fafau. E rave rahi, tuahine Adeline, e rave rahi mau parau fafau, mau parau tohu atoʻa, tē faʻaʻite mai, e hope te parau o teie nei ao. E tūrorihia ʻoia, e pau ʻoia i te auahi, ʻāreʻa rā te feiā e mau pāpū, te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i te parau nā te Atua, tē vai ra te parau fafau nō terā fenua ʻāpī, e vai ai te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra te parau tiʻa ra. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e faʻaitoito, ʻia haʻamau, e te reira, e fenua nei, e mea Aperahama mā, e Itaata, Iatopa, mea nā roto noa te faʻaroʻo, ʻua auraro noa rātou i te Atua, haere noa ai tō rātou tere. Hōʻē ā ia piʻi, nō tātou o teie mahana, terā mahana, terā mahana, haʻamau tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te parau a te Atua, te Pīpīria, tē fafauhia mai te Vārua Maitaʻi, i tōna mau tāvini tahito ra. E haʻapiʻiraʻa nō tātou, e aʻoraʻa nō tātou, tei tae mai i te anotau hopeʻa nei. Teie manaʻo, tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa atoʻa. ʻIa au i te parau, te upoʻo parau teie mahana, te fenua, te fenua ei taoʻa hōroʻa. Te fenua ei taoʻa hōroʻa. E tē haʻapāpūhia atu nei ia i te mau vauvauraʻa o nā tāvini o te Atua, te fenua taoʻa hōroʻa pāpū maitaʻi, ʻo terā ia fenua tā te Atua e faʻaineine mai ra, mai tā Ietu i haʻapāpū mai tātou i te Ioane, pene 14, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e horuhoru tō ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E rave rahi mau parahiraʻa e vai ra i te fare o tōʻu ra metua. Te reira, te taoʻa hōroʻa pāpū mau, nō tātou tātaʻitahi. ʻUa ʻite tātou i te fenua ra, e rātere nō tātou, e purutia, e taʻata ʻē nō tātou i ʻō nei. E noa atu hoʻi ia te mau fifi, mau faʻanahoraʻa atoʻa te taʻata e faʻanaho nei, ʻoia hoʻi, faʻafaturaʻa ia rātou i terā tuhaʻa fenua, i terā tuhaʻa fenua, ʻaore rā te hoʻoraʻa mai rātou i terā fenua e hoʻohia ra, te taoʻa hōroʻa pāpū roa ra o te fenua, terā ia parahiraʻa i piʻi i te Atua. Nō reira, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua arataʻi maitaʻi mai te mana o te Vārua ia ʻoutou, i te māramaramaraʻa mai te mau manaʻo e vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou. Tē parau atu nei mātou ē, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Vārua Maitaʻi o te Atua ia ʻoutou, te toeʻa o teie mahana, e ʻia fārerei faʻahou ā tātou ananahi. Nō reira, faʻaoti atu nei vau i tō tātou nei pureraʻa. E tō mātou Metua here i te raʻi teitei, ʻoaʻoa nei te ʻāʻau nō te mea tē haʻapāpū mai nei ʻoe nā roto i tā ʻoe ra mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, e purutia nō mātou i te fenua nei, e taʻata ʻē nō mātou i te fenua nei. E te fenua tā ʻoe hōroʻa, tā ʻoe hōroʻa i terā tau i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi ʻo Tanaana i te fenua nei. E tē pūpū faʻahou mai ra ʻoe ia mātou, nā roto i tā ʻoe ra mau parau fafau, e tē vai nei ʻo Tanaana i te raʻi, ʻoia hoʻi ʻo Ierutarema ʻāpī ʻo tā ʻoe faʻaineine atoʻa nō mātou. Nō reira e te Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau faʻaau tā ʻoe hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe mātou ʻia tatari i taua fenua ra tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō mātou, ʻo tā ʻoe faʻaʻāpī mai ʻāraʻuaʻe iho. Tō mātou Metua here, māuruuru, e māuruuru nō tā ʻoe ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa ia mātou nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua. Tauturu mai ā ʻoe ia mātou, tāmā mai ā ʻoe i tā mātou nei hapa, pāpetito mai ā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻo mātou tā ʻoe māʻiti, e mauhaʻa nā ʻoe, i te mana o tō ʻoe ra Vārua. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.